Cé tá cur isteach ormsa? Ní bhaint pléisiúr as an tsuaimhneas. Cad é tá ortsa? Gabh mo leithscéal, a fhear uasail. Tá mé fuar agus ocrach. An dtabharfá lóistín dom chun na hoíche? Cuirfidh mé an rós draíochta seo duit. Lóistín chun na hoíche anseo sa phálás? Rós draíochta? Cén fáth a dtugann tú ar rós? Mise an prionsa agus níl aon duine laistigh anseo ach mise. Ach, ach, tá mé aosta, fuar agus ocrach. Nach bhfuil tráigh ar bith agat domh? Níl tráigh ar bith. Glac, imigh ó mo chaisleán. Ach, bí trócaire. Imigh a dúirt mé. A phrionsa. Santa, drochchliabhal, Tá ceacht le foghlaim agat. Tar faoi gheasa, tú chuig do chaisleán. Tá mé brónach le do thoil muna dtiteann an duine i ngrá leat sula mbeidh tú bliain is fiche d'aois. Fanfaidh tú i do bhréag go deo. Tugaim an rós seo duit. Gach bliain titfidh peiteal don rós go dtí go mbeidh tú bliain is fiche d'aois. Ná fág mar seo, thig liom athrú na daoine cheana níos mó. Caithfidh cailín titim i ngrá leat sula mbeidh tú bliain is fiche d'aois. Bhualadh beag, bhualadh beag ciúin. Aha mar ghearna. Bhualadh beag lán de daoine beaga a mhusclaíonn léire. Maidin mhaith, maidin mhaith, maidin mhaith, maidin mhaith, maidin mhaith. Sin an bacaire lena bhonnóga beaga, an t-amhrán céanna achan lá. An maidin mhór an chéanna, ní fheadar bith ón chéad lá a tháinig muid anseo. Maidin mhaith, Belle, tá tusa ag dul. Caithfidh mé an bóthar trasna go dtí an leabharlann. Leabhar iontach tá Romeo is Juliet a thit i ngrá go. Maria, déan deifre, na croissants! Ar sin anois í an cailín ait, tá sin i gcónaí sna leabhraí. Níl spáirt in aon gang is a scamall tá ceann. Níl amhras faoi is cailín ait í Belle. Maidin mhaith, a Belle. Maidin mhaith. Tháinig mé ar ais as an Eoraip go raibh mé ansan. Críochnaithe cheana féin? Ó, cha raibh mé ábalta é a chur síos, bhí sé go hiontach. Bhfuil leabhar ar bith úr agat? Níl le dhé, sin ceart go leor, breacfaidh mé liom an ceann seo. Ach tá sé sin léite agam dhá uair cheana féin. Ah, sin leabhar is fearr liom. Ridirí, troid, draíocht, prionsaí. Má tá an oiread sin dúil agat inti, is leat í. Ó, tá tig liom. Is leat í. Go raibh maith agat. Ar sin anois í an cailín ait ná idir go hálainn. Tá sí galánta i gceart, faoi sin níl aon dabht. Tá sé for na delegation Belle. Ó, tá sé seo go hálainn, sí an leabhar seo an ceann is fearr. Buaileann sí leis an bprionsa, a ní bhíonn aici sin go dtí an deireadh. Belle Belle tá go hálainn i gceart. Níl iontas ar bith go dtugann siad Belle uirthi, ciallaíonn sé cailín álainn. Tá sí iontach dóighiúil ach níl sí cosúil le linne. Tá sin fíor. Tá cuma uirthi go bhfuil sí ar phláinéad eile. Ar sin anois í an cailín ait, ná idir go hálainn. Sé seo an t-eagar, faoi sin níl aon dabht. Maidin. Gur fála seo. Níl aird ar bith aigese orainne. Níl súil den duine ach Belle. Ach níl aird ar bith aici-se air. Anseo mé. Hello Belle. Gaston, Tá mo leabhar a fháil ar ais. Cad é an dóigh a dtig leat an leabhar seo a léamh? Níl pictiúr ar bith ann. Éisteann daoine samhlaíocht. Belle, Tá an t-am agamsa do cheann a thóg amach an seanré sin as aird a thabhairt ar rudaí níos tábhachtaí cosúil liomsa. Tá an bhall ag caint seo. Níl sé ag caint, bean a bheidh le rá anois. Rachaidh mise is tusa siúlóid deas. Níl faill agam. Caithfidh mé pillí abhaile le cúiteamh a thabhairt do m'athair. An fear craiceáilte sin, Maurice, tá sé sin as a mheabhair. Ná labhair fá m'athair mar sin. Yeah, ná labhair fá athair mar sin. Tá sé iontach cliste. Maurice, níl sé sin uilig ann le hinniu. Hello, Belle. Athair, an síleann tusa go bhfuil mise ait? A thaiscí, cad é bhfuil tú ag rá sin? Na daoine sa bhaile, síleann siad go bhfuil mo chloigeann le amaidí. Níl duine agam le labhairt leis. Cad é faoi Gaston? Fear breá dóighiúil, tá sé dóighiúil go leor agus dímhúinte agus lán de fhéith. Ó a Dhaidí, níl sé sin fá mo choinne. Ná bí buartha faoi. Anois, tá mise ag imirt margaí. Beidh mé ag cailliúint móna. Bí cúramach go bhfaighidh mé. Tá eagla orm go bhfuil mé caillte. Ba chóir domh a bheith ansin. Caisleán mór. Cé atá ina chónaí anseo? Cuirfidh mé ceist istigh anseo. Hello! Hello! Bhfuil duine istigh? Beidh sé go bhfuil sé caillte. Dúirt le Belle, b'fhéidir go n-imigh sé. Tá mé caillte agus tá mé ag cuartú lóistín don oíche. Ná habair focal go bhfuil na máistrí á croí agat. Éist! Strainséir! Sa teach! Cad é atá tusa ag déanamh istigh anseo i mo chaisleán? Tá mé buartha! Ag cuartú lóistín a bhí mé! Bhí sé caillte san fhoraois. Lóistín? Tháinig tú leis an bhrúidiúil! Bheir mise lóistín duit! Á, bhuist, bhí trócaire! Isteach sa phríosún seo leat! Níl cead ag duine ar bith theacht go dtí mo chaisleán! Le fada tá m'athair gan pilleadh. Tá sé thar am aige a bheith sa bhaile. Rachaidh mé ina aracais. Hello, Belle. Gaston. Bhuel, is ar bhealach cailín sa bhaile ar mhaith leo bheith ina dtráchtaire. Seo é a thar na brioglóidí uilig fíor. Brioglóidí uilig fíor. Cad é atá agatsa fá mo chuid brionglóidí? Go leor. Séimhigh seo. Teach beag sa chillín, an mhuc fhiáin a mharaigh mé ag Ros an tSingí. Mo bhean bheag ag cuimilt mo chuid cáise agus na páistí beaga ag súgradh leis na madaí. Beidh sé sin na seachtóidí. Madaí? No, bhuel, gabh siad réidh cos liomsa. Bhfuil tú cén bhean? Níl a fhios. Tusa, an bpósfaidh tú mé? Ó, a Gheastáin, tá mé iontach buartha ach sílim go bhfuil mise maith go leor duit. Anois, caithfidh mise imeacht. Ah! Ah! Bheadh Belle agam mar bhean chéile, bí cinnte de. Máirín, cad a bhfaca mé an seo roimhe? Hello? Hello? Bhfuil duine anseo? Dhaidí! Dhaidí! Bhfuil tú anseo? cad é an rud cailín? Ná feiceann tú? Sin í, an cailín a bhí mise ag fanacht air. Tháinig sí leis an ngeasa a thógáil sa deireadh thiar thall. Fan, fan! A Dhaidí, cé a rinne seo leat? Bell, thig tú anois eitseáil a fhágáil, tá tú i gcontúirt! Níl mé do fhágáil. Thig tú amach! Ní fhágfaidh mé thú! Cad é atá tú ag déanamh anseo? Cé thusa? Máistir an chaisleáin seo! Tháinig mé chuig m'athair. Ná feiceann tú, tá sé tinn. Bhuel, ní mór dó thusa isteach anseo! Ah! Thug leis bás a fháil! Le do thoil, dhéanfaidh mé rud ar bith! Sé mo phríomhghné é! Fanfaidh mise ina áit. Tá tú sásta sin a dhéanamh? Bell, no! Tá. Caithfidh tú gealltanas a thabhairt go bhfanfaidh tú anseo a choíche! Cinnte. Taispeáin do thoil. No, Bell, ní thig leat! Maith go leor, ligim saor é. No, Bell, ní thig leat! Thug sí gealltanas! Imigh! Imigh a dúirt mé! Ní bhfuair mé seans slán a fhágáil. Beidh dinnéar ar sé! Níl ocras orm. Seo anois, ná bí ciúin. Thug mé cupán tae chugat. Ah, pota tae d'ionad. Tá's agam. Cuir mé te. Go raibh maith agat. Anois, tá sé níos fearr. Tá thinneas ort. Bell. Tá tú galánta. Go raibh maith agat. Sin rud iontach cróga a rinne tú, a Bhelle. Ah, cailleadh mé m'athair. Mo thaithí. Achan rud. Beidh achan rud ceart go leor, a Bhelle. Anois, sin dinnéar a dhéanamh. Goitse te. Slán! Cá háit a bhfuil sí? Deir níl ocras ar bith uirthi. Bhuel, muna n-íosann sí liomsa, ní íosfaidh sí ar chor ar bith! Faigh an scáthán draíochta domh! Taispeáin an cailín dúinn. Níl an mhaise go holc sin ar éinne aithne air. Tabhair seans dó. Ach níl mé ag iarraidh aithne a chur air. Níl mé ag iarraidh a dhath a bheith agam le déanamh leis. Níl maith ar bith ag cur i gcéill. Ní fheicfidh sí mé mar dhea ach rith. Anois tiocfaidh an lao, ach níl codladh orm, ná bí ag gearán. Tá raibh mé nuair a bhí oraibh, ba chóir duit teacht chuig an dinnéar. Ó, Bell! Fáilte isteach sa chistin. Seo Louis é. Fáilte romhat, Bell. Agus seo Fifi. 100,000 fáilte. Thig linn a dhath a dhéanamh duit. Ouch! Bhuel, tá ocras orm. An gcluin sibh sin? A chuala sibh cad é duit a mháistir? Cad a dheá? A cosúil. Cuairteoirí, caithfidh muid fáilte a chur rompu. Ó, cuirfidh muid fáilte mhór rompu. Bígí ciúin, bhuel, má chualann an máistir muid, casfaidh sé muineál againn. Cinnte, cinnte. Cuirfidh muid fáilte romhat, a Bhelle. Fáilte romhat, fáilte romhat, suigh síos agus bí ag ól. Ná bí leisce ar bith ort a chroí, déanfaidh muid ár ndícheall sí an rís, brocháin mara, oibre bog an mhayonaise, ní maith leat é, cupán tae, ná cuairt mé, caife réidh. Bíog úll, bíog deas, maith go leor, rinne muid cleas, tá an dinnéar seo ar an chuid is fearr. Tóg leat é do thae is goitse lean go Bell, fáilte romhat. Ná bí eagla ort fá sin. Muid anseo fá do choinne, mé fhéin is na gunnaí glana. Ní ligfidh muid an mhuintir thar do thoil. Tar agus vótáil agus bí ag dul linn, fáilte romhat, fáilte romhat, fáilte romhat. Bhí sin galánta. Go raibh maith agat. Anois, am lóin. Ah, níl tuirse orm. Seo mo chéad oíche i gCaisleán Ríocht. Tá mé ag dul ar carr. Cad é tá fós anseo? Ó, níl cead fós ansin. Sin seomra an mháistir. Goitse Cogsworth, cuirimse doirse ag lasadh. Rós. Rós galánta. Ah, níl ach cúpla peiteal fágtha air. Sin iontach. Cad é atá tú ag déanamh anseo? Cé a thug cead duit teacht isteach anseo? Tá mé buartha. Níl cead ag duine ar bith teacht isteach anseo! Amach leat! Amach leat! Ní thig leo fanacht anseo. Cé bhfuil tú ag dul? Fan, fan! Ná fág muid! An bhfuil tú ceart go leor? Scanraigh tú mé! Tá mé buartha gur scanraigh mé thú. Ceart go leor. Tá leabharlann agam lán le leabhair. Ar mhaith leat é a fheiceáil? Cinnte, ba mhaith. Thig leat dul ann am ar bith is mian leat. Go raibh maith agat. Cuidigí liom! Cuidigí liom! Arís, cad é atá i gceist leat? Tá bean ag brú ormsa! Caithfidh sibh cuidiú liom! Maurice, tá mí-ádh oraibh! Brúid! Tá! Tá sé ina chónaí i gcaisleán mór agus bean an ríoga aige! Brúid i gcaisleán. Grr! Grr! Bhí 'fhios agam gurb é seo an cailín a briseadh an geasa. Tá súil agam gurb é. Ah, tá muid imithe amach as am! Caithfidh sise titim i ngrá leisean. Cha raibh neart deas, ní raibh beag meas, ach bhí sé is bhí sé breá is gan mhoill, ach sin mar a bhí, is níl níos mó, tá iontas orm nach bhfaca mé é sin ariamh. Tá sé orm, é saol mé féin, gur mhothaigh mé gur athraigh rudaí i mo chroí. Ní gcloisfeá, ní chreidfeá mé, mar ní dúirt sí orm féin mar sin ariamh. Fuar agus rud beag scanrúil, cé a cheap nó a riail gur Seán Ó Briain. Bhí ar níl sí ná prionsa álainn, ach tá rud nár deas nár bhfaca mise riamh. Beidh éicint lena ngrá, a neart agus brúid, achan rud mar bhí, achan rud de shíor, achan rud mar bhí, achan rud fíor, mar éiríonn an ghrian. Seanscéal atá ann, seanamhrán atá ann, Baile maith an rath a athraíonn go mall ag aithint mar atá cinnte is an ghrian ag éirí achan lá. Seanscéal atá ann, seanamhrán atá ann, a neart agus brúid. Seanscéal atá ann, seanamhrán atá ann, a neart agus brúid. Bell, an bhfuil tú sásta anseo? Tá, ach cad é? Chroithnigh m'athair, is ba mhaith liom é a fheiceáil arís. Thig leat. Seo scáthán draíochta, thig leat do mhian a fheiceáil istigh ann. Ba mhaith liom m'athair a fheiceáil le do thoil. Ó, tá sé tinn, ag fáil bháis, agus tá sé leis féin. Bhuel, caithfidh tú dul chuige. Cad é? Ligfidh tú domh dul chuige? Ligim saor thú. Ó, go raibh maith agat. Ó, rinne tú jab ar dóigh, a mháistir! Ha ha! Lig mé saor thú. Cad é a dúirt tú? Lig mé saor thú. Ach cén tuige a deir tú sin? Mar tá mé i ngrá léi. Rinne sé cad é? Lig sé saor í. Bhí muid chomh clósáilte! Ná habair! Tá sí ag imeacht! I ndiaidh na blianta fada seo, d'fhoghlaim sé sa deireadh cad é an rud grá. Sin é bhuel, bhí a fhios Ní hé, caithfidh sise a bheith i ngrá leisean. Bell, tháinig tú ar ais chugam. Más mo sheasamh, caithfidh mé dul chuig m'athair. Bell? Bell! Athair, beidh Anraí ceart go leor. Tá mé sa bhaile anois. Cén dóigh a fuair tú ar shiúl ó Bhrúid? Lig mé saor é. An Brúid uafásach sin? Ah, d'athraigh sé. Tá sé difriúil anois. Cad é an chaint seo? Bhí Brúid. Rug Brúid ar Bell agus rinne sé príosúnach di. D'inis mé sin duit. Ah, lig sé ar shiúl mé. Tá sé cineálta. Caithfear an Brúid a mharú! Ní thig leat, is cara liom é. Maraigh mé é, Brúid uafásach! Ní thig leat! An Brúid! Ah! Ró-bhog ar cheantar tríd ar ais! Stop, Gaston, stop! Bell! An raibh tú i ngrá léi? Ar shíl tú go dtig léi a bheith i ngrá leatsa nuair a tháinig fear breá cosúil liomsa léi? Brúid! Bell! Tháinig tú ar ais chugam! Mise atá ann, a Bhelle. Ruth? Is mé atá ann. Ah, prionsa álainn tú. Bhí mé faoi gheasa, a bhris tú an geasa. Go raibh maith agat.